Genesis chapter 14. Ispalen ni Abram ni Lot. Upat nga ari ni Amrafel nga ari ti Sinyar, ni Ariok nga ari ti Elasar, ni Kedor Laomer nga ari ti Elam, ken ni Tidal nga ari ti Goim. Tinapan ng gubat itinima nga ari, Bera nga ari ti Sodoma, Girsa nga ari ti Gomora, Sinab nga ari ti Adma, Semeber nga ari ti Seboim, ken ti ari ti Bela wenno Soar. Nagkaykaysa dagitoy 5 nga ari ket pinagtitipon da dagiti buyot da iti tanap ti Sidim nga iso ita tinatay a baybay. Sangapulo ket 2 ataween nga inturayan ida ni Kedor Laomer ngem iti maika 13 atawen yung malasada a maibusor kenkwana iti maika 14 atawen dimteng ni Kedor Laomer ken dagiti kakadwana agraman dagiti armada da ket pinarmek da dagiti Rafaim ije Asterot Karnaim, dagiti Susim ijay Ham, dagiti Eming ijay tanap ti Karyataim, ken dagiti Hereyo iti kabambantayan ti Edom. Sinunsunda ida agingga ijay Elparan, iti pungto ti Letang, kalpasan na nagsublida ket dimtengda ijay Kades, maawagan idi iti Enmispat. Sinakop da ti amin adaga dagiti Amelikita ket ginarmekda dagiti Amoreyo nga agnanaed ijay Hasason Tamar. Inumong dagiti ari ti Sodoma, Gomora, Adma, Seboim, ken Bela dagiti armada da iti tanap ti Sidim tapno gubatenda dagiti ari ti Elam, Goim, Sinyar, ken Elasar. 5 nga ari kontra 4 nga ari nasaknapan ti tanap dagiti abot anaikan iti Alketran ket idi itarayan dagiti ari ti Sodoma ken Gomora ti paggubupatan natnagda kadagiti palabog. Nakataray dagiti 3 nga ari ket nagkamangda dagiti kabambantayan. Inala dagiti 4 nga ari ti amin nga adda ijay Sodoma ken Gomora. Agraman dagiti taraon sa adaping manaw. Inala damet ni Lot ken ti amin asanikwana. Agnanaed idi kaanakan ni Abram ijay Sodoma. Ngem adda lalaki a nakalibas ket impadamag na daytoy ken ni Abram a Hebreo nga agnanaed idi iti asideg dagiti logo Akayo akukwa ni Mamre nga Amoreyo. Kadwa ni Abram ni Mamre agraman de Escobel ken Aner akabsat na. Apaman ana amuan ni Abram anatiliw ti kaanakan na. Inumong na dagiti amin ang manakigubat iti kampon na nga agdagop iti 318 ket sonda dagiti 4 nga ari agingga ijay Dan. Sadyay biningay na dagiti tattao na iti 2 a bunggoy. Dinarupda ti kabusor iti rabii ket pinarmek ida. Kinamat da ida agingga ijay Suba iti amyanan ti Damasco. Naala da amin anasamsam inyawid na met ni Lot a kaanakan ken dagiti amin asanikwana. Agraman dagiti babae ken dagiti daduma a balod. Binindusyonan ni Melkisedek ni Abram. Iti agsubli ni Abram kalpasan ti panangparbek na ken ni
Kedor Laomer ken dagiti daduma nga ari. Sinabat ti ari ti Sodoma ijay tanap ti sabi. Awagan met iti tanap ti ari. Nangyeg met ni Melkisedek nga ari ti Salem ken padipay ti kangatuan a Dios iti tinapay ken arak ken ni Abram. Indawat ni Melkisedek a mabendisyonan ni Abram ket kinunana. Sapay kuma ta bendisyonan ti kangatuan a Dios ni Abram. Madaydayaw kuma ti pangatuan a Dios anang ted ti panang baligim kadagiti kabusor mo. Ket inted ni Abram tenkuana ti apagkapulo ti amin a sinamsam mo. Kinuna ti ari ti Sodoma ken Abram. Alaem dagiti sinamsam mo ngem isublim dagiti amin a tattao. Insungbat ni Abram. Isapatak iti apo ang kangatuan a Dios. Tinamarswa iti langit ken daga. Nga awan ti alaek akukwam uray lakuma sinulid wenno kordon ti sapatos. Tapno di monto kuna asikati nang pabaknang kanyak. Awan ti alaek no di lang dagiti inaramat dagiti tattao ngem ipalubos mo kuma nga alaen dagiti kakatuak da Aner, Eskol ken Mamre ti bingay da.